Sesichubeka netindzaba. Inhlangano letfutfukisa sive emimangweni iMeridi Sibuko Serenity Foundation seyihlomenise labo labaneligalelo lelikhulu emisebentini yabo leyahlukene ngenhloso yekukhutsata sive kutsi sisukume sente imisebenti yekutitfutfukisa kute silwe nekuswelakala kwemisebenti kanye nebuphuya. Lemihlomelo lebeyisetinhlangotsini letingemashumi lamabili iniketwe labo labaphumelele emcimbini lobobanjelwe ehhotela iHappy Valley eZulwini. Kumcoka lokuthi lena emakhaya laba laba kuma-communities babenefithe kakhulu. Siyabhilivela lokho ukuthi akufanele ukuthi sihlale nabo, but asikhipheni kuze kuthuthuke emaSwati. Uma kuthuthuka emaSwati, kwakheka imisebenzi, kuphindze kuphila imindeni emakhaya. Labanye balabaklomelisiwe lomsakato lokhone kucocisana nabo batsi lemiklomelo ibaniketa umdlandla wekuchubeka nekusebenta, bakhutsate nalabanye kutsi bente umehluko emisebentini nasemimangweni yabo. Empeleni abaka-awadi mine ba-awadela amandla lafakwa Babukisi Foundation. Sihlale sitshela abantu-ke ukuthi Babukisi abasiba kaMagagula, Babukisi belive, Babukisi bemaSwati onke aphelele, Babukisi bengwenyama. Babukisi Foundation, lwati nebuve ingcebo.